Queremos determinar la derivada de la función dada, f de x es igual al coseno del seno del coseno x. Observe cómo f de x, la composición de tres funciones trigonométricas. Y, por lo tanto, tendremos aplicar la regla de la cadena para encontrar la función derivada. La función más externa es esta función coseno, y la función interna es una función compuesta, seno del coseno x, y por lo tanto para encontrar la derivada, dejará que u sea igual al seno del coseno x. Al dejar que u sea igual a seno coseno x, podemos pensar en el original funcionar solo como coseno u, y diferenciar coseno u con respecto a x. Observe un derivado del coseno u con respecto a x es igual al seno negativo u por u'. Así que, de nuevo, si dejamos igual a la función interna o la función compuesta interna del seno coseno x, el siguiente paso es encontrar u' o du barra de x, donde u' es igual a derivada del seno del coseno x con respecto a x. Y de nuevo, porque tenemos una composición de funciones, necesitamos aplicar la regla de la cadena aquí. Vamos a dejar que la función interna sea v, donde en este caso, la función interna es coseno x. La derivada del seno v con respecto a x es igual al coseno v por v', dándonos u' igual al coseno de v, que es coseno x por v'. Que es la derivada de coseno x con respecto a x, que es un seno x negativo. Sigamos adelante y escribamos esto como u' igual al coseno negativo del coseno x veces seno x. Así que de nuevo, volviendo a la función original, tenemos f de x igual coseno del seno del coseno x. Que de nuevo porque tú eres igual al seno del coseno x, podemos pensar en esto como coseno u. Y por lo tanto f' de x es igual a la derivada de coseno u con respecto a x, que una vez más es igual a seno negativo u por u', que es igual al seno negativo de u, que sabemos que es el seno del coseno x. Y luego t', lo que acabamos de encontrar es coseno negativo del coseno x veces seno x. Vamos a ver si podemos limpiar esto. Tenemos tiempos negativos a negativo, lo cual es positivo. Vamos a escribir la función derivada como seno del coseno x veces el coseno del coseno x por el seno x. Sin x times sin x. Espero que te haya resultado útil.